Sarap pala. Masarap pala, Mikmik. Hi, Mikmik. Hi, Mikmik. Si Mikmik nga po pala, masarap. Malasa. Malasa si Mikmik. Sarap sipsipin. Tawagin na natin mga bata kasi may laruan pala. Lalaki namin muna. Ang sarap ni Mikmik. Hi, Mikmik. Sarap mo, Mikmik. Sarap mo sipsipin, Mikmik. Yan o, si Mikmik. Ito pala, binigyan tayo ni